malam Senin. Ini keistimewaan neubri lé Allah Taala. Tiep malam Senin, Abu Lahab pri azab kubu. Pakon? Gara-gara ma Abu Lahab neupeumerdeka Suwaibah Aslamiyah bak malam lahé Nabi. Beungoh lahé Nabi, watée geujak thée lé Suwaibah, lamiet ngon Abu Lahab. Bak Abu Lahab, Nabi ka lahé, Muhammad ka lahé. Abu Lahab deungon seunang até, mak meutuah, geusambot aneuëk keumuen geulahé, agam, nyan peunyeubab. Kon geupeurayeuk uroe lahé Nabi di Abu Lahab. Geupeurayeuk seunang até aneuëk keumuen geulahé agam, nyan sagai peunyeubab. Geupeumerdekalah Suwaibah Aslamiyah, nyan sagai peunyeubab. Gara-gara nyan, Abu Lahab pri azab kubu tiep malam Senin. Nyoe droe aneuëk nyang peurayeuk uroe lahé Nabi, sengaja lillahi ta'ala, kon keubeutulan. Neuduek dalam ie embon, bahkan ujeuen dikeuneuk treun, hana yo aneuëk. Dumna digeureutak lé rudok. Ha? Ujeuen dikeuneuk treun, hana yo aneuëk. Neuduek dalam lapangan demi tapeurayeuk syiar Allah, tasambot uroe lahé Rasulullah. Nyoe mak, lillahi ta'ala. Kon simalam malam nyoe pri azab kubu ni, insya Allah apabila maté ni. Akan geupeupri azab kubu lé Allah Taala seulama-lama, insya Allah, mudah-mudahan. Nyan mak. Nyang keujeuet, uroe nyoe, ureuëng Aceh nyang mantong benteng, mantong tahanan, jaga beugét, buet indatu keu bak ilée robah-robah. Nyoe lagée nyang kana nyoe. Ya, hai? Mak, Abu, aduen adoe syedara bandum asoe syeuruga. Deungon beureukat dakwah dan deungon beureukat tapeugét syiar Allah, tapeurayeuk khanduri Maulud, geutanyoe akan neubri lé Allah Subhanahu wa Taala keumeunangan nyang luar biasa rayeuk dari ubena seurangan demi seurangan uroe nyoe. Hai, ureuëng Aceh, kiamat nan pajan-pajan kiamat. Umu donya nan padum-padum teuk umu donya nyang normal. Hana kan ya? Ya hai, lakée meu'ah. Nyang na manyak nyang leumo kak nyan padum na umu kak kira-kira? Padum na umu? Sithon leubeh bacut. Ya hai? Nyoe kon haba peutakot. Nyoe hati haba. Nyang na manyak 'an umu sithon leubeh bacut uroe nyoe nyang lahé di Aceh. Nyan insya Allah bak adat, hakikat pulang keu Po teuh Allah, nyoe adat. Nyan aneuk manyak nyan meuteumeung maneueng sagai teuk, meucucoe hana lé watée ka abéh. Nyan aneuk manyak ubé nan meuteumeung maneueng sagai teuk, meucucoe ka abéh watée. Umu donya nyang normal tinggai teuk mak meutuah abu nyang berbahagia bak adat, 65 thon teuk tinggai umu donya nyang normal bak adat. Óh lheueh nyan, ka proses kiamat bacut demi bacut, insya Allahu Taala. Meunurot prediksi padum-padum droe pakar ileumèe filsafah Mesir, Perang Donya Keulhèe akan berkecambu antara thon 2025 dan thon 2030. Nyang neukalon, antara thon 2025 ngon 2030, Perang Donya Keulhèe ka berkecambu. Nyan Imam Mahdi ka neubaiat di Masjidil Haram di binéh Ka'bah, toe makam Ibrahim, sibagoe peumuda umat Islam ban sigom donya untuk peutaklok keulayi Jazirah Arab nyang ka dipeumuda lé Amerika Yahudi laknatillah. Nyoe beuneuteupeu awak meutuah deungon saboh bukti dalam kitab Tafsir Sawi Jalalain jilid 3. Nyoe neulop kitab supaya ngon muphom geutanyoe teuntang kiamat bacut. Kitab Tafsir Sawi Jalalain jilid 3, intan geutafsir surah As-Sajadah. Óh lheueh meurumpok ulée surat, neulop dua ôn. Meurumpok saboh riwayat rot wie. Ôn rot wie neu-eu bak teungoh-teungoh. Meutuléh saboh riwayat. Peue meutuléh? Muddatud dunya sab'atu alafin. Umu donya geubri keu manusia lé Allah Taala 7000 thon. Seumeunjak Nabi Adam geutiek keunoe donya lé Allah Taala dari lam syeuruga, geuseurahkan donya lé Allah Taala bak Nabi Adam. Dan bak aneuk cuco cah cocok Adam sampai kiamat. 7000 thon. Nyan neukalon. Óh lheueh nyan geusambong riwayat nyan. Bu'itsa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alfa sittatin akhir. Geubangkét Nabi Muhammad, geupeulahé lé Allah Taala keunoe u donya, nyang lahé bak thon gajah, 12 Rabiul Awal, mak meutuah, bak thon 760 sekian Masehi, nyan beuneuteupeu akhé ribèe keu-6, awai ribèe keu-7. Akhé ribèe keu-6, awai ribèe keu-7. Nyang keujeuet geukheun Nabi geutanyoe, Nabi akhé zameun pakon? Kareuna lahé bak zameun keuteuneudeuk, bak ribèe keuteuneudeuk, bak ribèe kiamat donya. Óh lheueh nyan geusambong lom lam riwayat nyan, "Wa muddatu ummatihi alfu sanatin." Masa udép umat Muhammad keu donya jatah bak Allah 1000 thon. 1000 thon jatah bak Allah. Kareuna peutimbangan Allah mungken umat Muhammad na padum-padum boh keuleubihan nyang meuleubèhi daripada umat Nabi nyang awai-awai. Umat Muhammad, umat pang ulèe rasul, pang ulèe alam, rahmatan lil alamin. Umat Muhammad, umat peunutôp donya. Umat Muhammad, umat termulia di dunia dan di akhirat. Maka geutamah watèe udép dari 1000 bacut. Padum geutamah? Meutuléh lam riwayat nyan, "Walam tazid ziyadah khamsami'ati sanah." Nyang geutamah dari 1000, hana ilingkeue 500 thon. Nyan neukalon. Nyan riwayat sahih. Nyan riwayat jeuet lom lam kitab Tafsir Sawi Jalalain. Hai, meunyoe nyang geutamah dari 1000 hana ilingkeue 500, sama deungon umat Muhammad di udép di donya, 1000 jatah, 500 gratis. Beurarti 1500 thon titék. Nyan raya lheueh titék ubé boh thon, hai lewat. Ha? Ha. Meunyoe 1500 thon watèe udép umat Muhammad di donya. Nyoe thon hijrah Nabi padum ka malam nyoe, hijrah that. Padum thon hijrah Nabi malam nyoe? 1435 Hijri, 1435 padum teuk tatamah ngon geunap 1500 ngon sesuai lagèe riwayat lam kitab Tafsir Sawi Jalalain, beurapa tatamah? 65, nyan neukalon. Peue nyoe haba aboh nyang lôn peugah? Kon. Até haba. Nyang keujeuet dakwah malam nyoe, hana le lôn tuan riwayat bah lahé Nabi. Bah lahé Nabi le that teungku-teungku laén lôn riwayat. Nyoe malam nyoe, haba nyang teupeugah tok-tok teuntang peurkeumbangan donya dan azeub dan haru-hara nyang dirasa lé umat Islam ban sigom donya, teumasok Aceh seulama Makkah, ho keuh uroe nyoe dan pakriban nyang akan geutanyoe rasakan di Aceh seulama Makkah. Nyan nyang peureulèe lôn tuan peugah malam nyoe, supaya geutanyoe bansa Aceh bèk anyat lam tho, bèk jihue lé geunteut teungoh cok uroe uroe nyoe di Aceh. Berhubung bansa Aceh uroe nyoe ka ithèe lé kafé sibagoe bansa nyang pungo keu péng, bansa pungo keu pangkat dan jabatan, bansa nyang pungo keupada inong. Nyoe uroe nyoe teungoh teujadi di Aceh. Maka nyoe nyang peureulèe peujeulaih uroe nyoe. Supaya peue nyang tapeubuet uroe nyoe di Aceh, hai bansa meutuah, beuna ngon agama Allah beucocok. Oh, uroe nyoe taneuk ikot demokrasi di Aceh. Ikotlah demokrasi Allah dalam Al-Quran. Bèk ikot demokrasi Yahudi Amerika, laknatillah, sebagai biang teroris dunia. Meunyoe taikot demokrasi Amerika nyang ka ikirém keu ubena nanggroe Islam ban sigom donya, geutanyoe ureueng Aceh akan seunasib deungon Irak. Geutanyoe ureueng Aceh akan seunasib deungon Libya. Geutanyoe ureueng Aceh akan seunasib deungon Mesir. Geutanyoe ureueng Aceh akan seunasib deungon Suriah, nyang teungoh jiobok-obok, nyang teungoh anco ngon demokrasi nanggroe Suriah, nyang teungoh ipake sabe keudroe-droe. Trok ngon uroe nyoe, mantong maté ureueng meureutôh-reutôh di Suriah uroe nyoe. Óh lheueh nyan, geutanyoe ureueng Aceh bèk seunasib deungon Palestina. Ureueng Aceh bèk seunasib deungon Myanmar. Ureueng Islam minoritas di Myanmar nyang ka plueng teubiet u luwa nanggroe droe, nyang meureumpok plueng seulamat neubi lé Allah, nyang han meureumpok plueng dikoh takue, diték-ték, mak meutuah, dijireue bak binéh laôt, meureutôh ribèe, han patéh, lom internet, cok bak situs, Rohingya menangis. Deuh di sinan, ureueng Rohingya mak meutuah, abu meutuah, meudireue bak binéh laôt, diriti, ka lheueh dipoh mak meutuah abu nyang berbahagia. Nyang inong-inong nyang na di Rohingya, nyang inong-inong ma-e, óh lheueh taho lam meuseujid lé pasukan Amerika laknatillah, diperkosa satu persatu dalam masjid. Óh lheueh diperkosa, digoh takue, dihue-hue lam meuseujid, meudireue darah lam meuseujid. Naudzubillah, summa naudzubillah. Ureueng Aceh diambang pintoe seunasib. Apabila ureueng Aceh salah uet demokrasi uroe nyoe. Dong bukon hana maya nyang peugah haba malam nyoe. Memang haba Teungku Nurdin Amir beresiko, sangat beresiko. Tapi demi peuseulamat agama di Aceh, demi peuseulamat tanoh Aceh, bèk jeuet keupada tanoh Yahudi, bèk jeuet keupada tanoh Nasrani, maka Teungku Nurdin Amir ka siap syahid ateueh panggong dakwah. Teukeudi na nyang hana seunang deungoe malam nyoe, na udeb aja, udeb-udeb cuba. Dan hana peureulèe jiôh that kadang takot han keunong teuh aneuk. Keunoe ukeue jak, ikeue podium keunoe jak, rhot udeb, bak abah lah abah tembak. Demi menyelamatkan Aceh daripada propaganda Yahudi Amerika laknatillah. Nyoe uroe nyoe teungoh teujadi. Aduen nyang meutuah nyang mubahgia. Ureueng Aceh jipeutamong Kristen gara-gara pungo keu péng. Ureueng Aceh meupaké sabe keudroe-droe uroe nyoe gara-gara pungo keu péng. Ureueng Aceh meuteuga-teuga hak, pangkat dan jabatan uroe nyoe di Aceh gara-gara pungo keu péng. Gara-gara péng teuh Aceh hanco dari jameun keu jameun. Padub boh panglima ka di Aceh hanco gara-gara péng. Masa Panglima Kibang hanco gara-gara péng. Masa Abu Daud Beureueh hanco gara-gara pangkat dan jabatan. Uroe nyoe keuneuk maté Aceh hanco lom gara-gara péng. Aceh pungo keu péng. Hah? 29.200 ureueng Aceh ka na lam Kristen. Nyoe gara-gara péng. Nyan data bak jaroe lôn tuan. Data resmi, kon data lôn tuan peugah keudroe, kon. Nyoe data nyang dipidato oleh salah sidroe mahasiswa di Banda Aceh. Berhubung mahasiswa tersebut carông bak geumulok deungon padub-padub droe mahasiswa Kristen di Banda Aceh. Sampai-sampai mahasiswa nyang ék cok data nyoe, droeneuh nyan jibi tamong bak salah saboh rapat Kesatuan Gereja Aceh di Banda Aceh nyang jipeugöt tanggai 11 buleuen 11 thon 2012 di Peudayong. Gara-gara neuteumeung tamong lam rapat nyan, maka ubena data-data program Kristenisasi Aceh na bak jaroe droeneuh nyan. Neupujoe bak padub-padub droe teungku. Ubena teungku-teungku laén mandum beu jaroe hana keujeuet peugah. Hana keujeuet uraikan asoe data nyoe, pakon? Karena risiko rayeuk that. Brat that risiko. Pakon brat risiko? Nyoe pat lôn tuan baca nyang keujeuet rayeuk risiko bacut. Neudeungoe keuh. Nama, Agusti Kristiani Andreas Natalis Montes, S.Th., M.Mi., Iau. Nama Gusti Ilham, bak KTP meutuléh Islam. Ramadhani, bak KTP meutuléh Islam. Jih peue tugaih di Aceh? Tugaih jih intel TNI di Aceh. Peue buet jih? Ketua misionaris untuk Indonesia wilayah Barat. Buet jih nyang mè keunoe Aceh 215 droe peundeta. 33 droe ateis gereja. 15 droe donatur dalam dan luar negeri untuk program Kristenisasi Aceh. 314 droe doktor dan perawat nyang ka jihambo di seluruh rumoh sakét nyang na di Aceh. Nyan Kristen. 216 droe terdiri dari FBI dan luar negeri CIA. 20 droe agen rahasia Badan Intelijen Australia bergabung dengan Tentara Nasional Indonesia. Hana ceulat-ceulat haba malam nyoe. Ha? Nyoe soal tanggung jaweueb. Ulôn tuan peugah, ulôn tuan tanggung jaweueb keudroe ngon Allah Subhanahu wa Taala. Padum péng jithon-thon jibi keu ureuëng Aceh, jipeukristen ureuëng Aceh. Dana bantuan Amerika untuk program kristenisasi Aceh. Karena lé Amerika ka jiteupeue bahwa ureuëng Aceh ureuëng pungo keu péng. Meunyoe ngon péng Aceh nyoe bisa dihancurkan dan bisa dibikin propaganda dengan bermacam-macam cara. Deungoe beugét. Mulai thon 2004 sampai 2011, Amerika membantu program kristenisasi Aceh. 26 juta US dollar per tahun melalui Bank Gereja Dunia, IMF. Uroe nyoe teungoh meuleupah-leupah lé bansa Aceh, teungoh meupaké sabe keudroe, nyoe keu péng nyoe, nyoe keu péng nyoe. Kan péng 70, 50 nyang na lam buku MoU, kan. 70, 50 nyang tuléh lam buku MoU, uroe nyoe nyang di Aceh nyan mantong lumpo cot uroe, gohlom lumpo teungoh malam. Uroe nyoe, ukeue, phon tameudoa bak po teuh, beujeuet lumpo teungoh malam. Ngon na tabi. Gara-gara péng nyoe keuh uroe nyoe bansa Aceh geupaké sabe keudroe. GAM ngon GAM ka meudarah boh soh gara-gara péng nyoe. Ngon péng nyoe keuh Yahudi Amerika dipeupeucah beulah bansa Aceh supaya ngon leumah, supaya bansa Aceh bék lé GAM, bék lé kuat. Dimita peumuda-peumuda nyang pungo keu péng. Diyue panco GAM ngon GAM. Diyue panco ureuëng tuha ngon aneuk muda lam gampông. Diyue panco tokoh-tokoh lam gampông. Nyoe ngon péng nyoe. Jaga beugét. Ban dideungoe laporan di Amerika, 21.200 ureuëng Aceh nyang ka na lam Kristen thon 2012, maka Amerika seunang that até ditamah anggaran mulai 2012 sampai 2015, ditamah 4 juta US dollar teuk. Jeuet keu jumlah anggaran program Kristenisasi Aceh 30 juta US dollar dari 2012 sampai 2015. Ini kan. Óh lheueh tamah 4 juta teuk bantuan program Kristenisasi Aceh, Amerika dipeto misionaris nyang teungoh meukeureuja di Aceh. Peue peto? Thon 2015, beuka jeulaih di Aceh 5.000 boh titek gereja nyang ka dipeto. Thon 2015, 5.000 boh titek gereja di Aceh beuka na. En uroe nyoe gereja nyang ka na di Aceh, baik legal dan ka na ilegal, 3.000 boh titek. Terbanyak Singkil, Subulussalam, Gayo Luweus, Aceh Tenggara, Takengon, Meulaboh, termasuk Aceh Jaya, Barat Selatan terbanyak gereja di Aceh. Nyang keujeuet, nyoe teungoh diusahakan propaganda Yahudi deungon dijarôm bak padum-padum droe tokoh Aceh nyang na di Barat Selatan Aceh untuk Aceh dalam masa thon 2015 beuka lheueh meuplah dua. Jaga beugét. Mungken nyang na lam ulée Teungku Nurdin Amin, gohlom habéh na lam ulée tokoh-tokoh nyang na di Aceh. Thon 2015, Aceh beuka lheueh meuplah dua. Ala Abbas dan Aceh Timur Utara. Keupeue tujuan? Supaya Aceh siblah mayoritas Kristen, siblah mayoritas Islam. Nyang peugah propaganda, nyang peubuet tokoh-tokoh nyang na di Ala Abbas, na padum-padum droe ureuëng di Jakarta. Perpanjangan tangan Nasrani. Bak jipike soe ureuëng. Maka ulôn tuan peusan keupada gubernur geutanyoe uroe nyoe Aceh. Sibagoe tokoh peujuang geurakan Aceh Merdeka, seulama mantong sayang keu Aceh, jangan coba-coba bri idhin Aceh teuplah dua. Peunyakét-peunyakét nyang ka na di Ala Abbas, nyan bila peureulée meunyoe na cara, tiep u luwa Aceh, paroh u luwa Aceh. Uroe nyoe dum Kristen-Kristen dari Jawa. Syedara-syedara nyang ka leubeh awai transmigrasi Kristen nyang na di Ala Abbas, ka abéh lheueh syedara i Pulo Jawa, diwoe-woe keudeh u Ala Abbas, supaya ngon leungkap ngon meutuwah, ngon sép ngon ramé Kristen di Ala Abbas. Nyoe tujuan. Maka peumeurintah Aceh bék lalée. Seumiké deungon seubeunarnya seumiké, peuseulamat Aceh, peuseulamat Aceh. Nyoe nyang peurtama. Amerika ka meujanji bak misionaris, apabila 5.000 boh titik gereja di Aceh thon 2015 ka teudong, u Aceh jimeujanji dua boh janji. Nyang peurtama, thon 2017-2018, di Aceh akan didong saboh gereja teumeugah di Asia. Kru seumangat mak meutuwah, abu meutuwah. Gereja teumeugah di Asia akan teudong di Aceh. Meunyoe 5.000 boh titik gereja di Aceh nyang ubit-ubit ka teudong thon 2015. Droeneuh bansa aulia, bansa syuhada. Bijéh ureuëng muprang, hana yo keu maté. Ulôn tuan tanyong bak malam nyoe, tuot deungon ikhlas lillahi ta'ala. Teunang até, meunyoe teunang, meunyoe teudong gereja teumeugah di Asia di Aceh. Cuma kalau ieng syedara meutuwah bansa Aceh. Walaupun gata gohlom taseumayang, walaupun gata beu tapuasa, walaupun gata uroe nyoe kon ureuëng berbuat baik kepada Allah Subhanahu wa Taala, tapi bansa Aceh, bansa nyang paling sakét até apabila agama di Aceh ka diobok-obok oleh musoh Allah Subhanahu wa Taala. Dong beutôi. Jaga Aceh. Oleh nyan nyang keudua dimeujanji lé Amerika laknatillah, thon 2017-2018 akan didong di Aceh saboh universitas Kristen terbesar internasional. Meutuléh. Ubena bulée-bulée luwa nanggroe, hana meugadulée-bulée luwa roti, ma-e, abu-e. Jak sikula Kristen tertinggi keunoe u Aceh. Teunang até nyan. Bék na saboh bansa Aceh nyang seunang até. Mari, ikat sagoe keuluwarga. Ikat sagoe masyarakat Pak Ucing Tuah. Ikat sagoe keucamatan Pak Camat Tuah. Ikat sagoe kabupaten Bupati. Seumeuntara geutanyoe Aceh uroe nyoe gohlom jeuet taikat pageue nanggroe Aceh. Karena nanggroe Aceh mantong NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Negara Republik Indonesia bebas beragama, termasuk Aceh, tanpa kecuali. Cuma meunyoe sayang keu Islam hai ureuëng Aceh, ikat pageue keuluwarga maséng-maséng, insya Allah akan kong keudroe. Óh lheueh nyan nyang paleng teumakot lôn saboh teuk nan beupeue. Nyan, 1.800 droe peuneta akan dikirém keunoe u Aceh thon 2017-2018. Aneuk droe di cit mampu, ban 1.800 droe. Aneuk droe di cit. Aneuk korban tsunami. Thon 2005 dicu aneuk geutanyoe, aneuk korban tsunami di Baplueng nyoe. Lhèe boh geulumbang luwa daerah. Aneuk manyak nyan ka lheueh didik, ka 9 thon, ka jeuet keu peuneta. Aneuk manyak nyan utak ka lheueh cuci, memori lam tangkurak ka lheueh tuka, ka kon lé memori droe. Toh jih, deungoe beugöt. Geulumbang peurtama, tanggai 25 Juni 2005, pengiriman putra-putri korban tsunami Aceh di bawah 17 tahun sebanyak 627 jiwa yang dititipkan ke dalam tiga yayasan di Sumatera Utara. Yang pertama, Yayasan Gelora Kasih Protestan. Yang kedua, Yayasan Salib Kasih Katolik. Yang keulhèe, Yayasan Bukit Doa Gabungan. Yang kedua, tanggai 25 Juli 2005, korban tsunami di atas 17 tahun, di bawah 30 tahun, sejumlah 600 orang. Hôi mé, 200 orang ke Salatiga, pada Yayasan Penginjilan Salatiga, Jawa Tengah. 350 orang ke Yayasan STT Inti Munata, Batu Malang. 50 orang ke Yayasan HKBP Mumenseng, Jawa Tengah. Nyan dua boh geulumbang pendidikan pendeta dalam nanggroe. Saboh geulumbang teuk pendidikan pendeta luwa nanggroe. Tanggai 2 Agustus 2005, sejumlah 566 droe yang diterbangkan ke luar negeri. Yang pertama, ke Melbourne, Sydney, Australia. Kedua, Manchester, Inggris. Yang kelhèe, Sweden. Yang keupeuet, Israel. Nyoe aneuk-aneuk nyoe keuh nyang jumlah 1800 droe leubeh kureueng akan dikirim kembali keunoe u Aceh. Mak meutuah, thôn 2017, 2018. Peue tugaih? Hai tugaih? Mak, nyan tugaih. Nyan peureté 15 boh 100 nyoe, ya Allah, dan ku bawa roti di Aceh, selamat, ya Allah. Nyoe geutanyoe nyang tuha-tuha nyoe hana trép lé tamudeb di bumoe. Dua lhèe uroe sapoe teuk udeb nyan ka tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Takubah teuk dua lhèe boh sapoe mak meutuah, han takubah. Inong agam. Soe peuseulamat ya Allah, meunyoe kon droe Allah Subhanahu wa Taala. Sekaligus uroe nyoe kon mak meutuah, abu. Mari geutanyoe jaga langkah-langkah untuk diselamatkan aneuk mak meutuah nyoe droe teuk di Aceh. Ha? Mak, abu, aduen dan adoe syedara bandum asoe syeuruga. Ureueng Aceh memang uroe nyoe ho nyang takalon ureueng ka sok mok. Pakon sok mok? Kareuna geutanyoe hana lé neuduek. Neuduek ka reuloh. Soe peureuloh? Gob. Soe gob? Na lam kawan droe teuh ladôm-ladôm. Tapi ingat syedara, Aceh akan meujroh beuh. Aceh akan meuwoe keulayi lagèe masa Iskandar Muda beuh. Ingat. Bèk payah péh droe singoh. Nyang ka leupah-leupah ka jôh u luwa, bèk payah péh droe beuh. Ingat, bisa. Tanggong jaweueb Teungku. Nyoe pat tanggong jaweueb. Nyan. Nyoe asoe kitab Mandiyatul Badiah nyang geukarang lé Syiah Kuala, Syekh Abdul Rauf. Nyoe kitab nyoe na teuk tinggai saboh teuk bak Teungku Syamsuddin Yahya, Cot Nga Bireuen. Nyoe asoe kitab nyoe ka geupasoe lam internet lé Teungku Syamsuddin Yahya, supaya bansa Aceh bèk hanyut lam tho, bèk dingoe lé geunteut teungoh cot uroe. Berhubung keuadaan Aceh teungoh cukup mengkhawatirkan, teungoh taikot ujian nyang luar biasa raya-raya. Maka, supaya ngon itu baca lé bansa Aceh bansigom Aceh. Meunyoe na reuncana neukeuneuk baca lam internet, lom bak situs. Neucok bak Google, neutuléh situs Ramalan Syiah Kuala terhadap Aceh. Deungon. Atau meuhana neutuléh lagèe nyan jeuet cit. Neutuléh Ramalan Negeri Aceh dulu dan sekarang. Deungon. Óh lheueh neuteugon jiteubiet padub-padub boh poin. Poin nyang na bak jaroe lôn, neuteugon keulayi nyang meutuléh. Wasiet indatu bansa Aceh, Nabi Khidir alaihissalam pada Syekh Abdul Rauf Syiah Kuala dan Sultan Iskandar Muda di Istana Kutaraja, tersurat dalam nakal Syekh. Nyan teugon. Nyan lheueh neuteugon, jiteubiet padub-padub boh poin. 10 boh ramalan Syiah Kuala terhadap Aceh. 1 sampai 9 ka lheueh teujadi dan teungoh teujadi uroe nyoe di Aceh. Nyan peue nyang teungoh teujadi uroe nyoe di Aceh? Pungo demokrasi, pungo keupeng, ureueng Aceh teungoh sesat, hana meuho keue lé, hana peunutoh lé. Nyoe ramalan Syiah Kuala. Saboh teuk nyang gohlom teujadi nyang teungoh tapreh-preh. Nyang keu-10. Lôn tuan baca nyang keu-10 mantong, 1 sampai 9 bèk lôn tuan baca, le that abéh watèe. Reuncana dong dikeue droe malam nyoe tok sijeuem sagai hana trép. Saboh suara lôn tuan ka abéh, peue lom son malam nyoe nyang agak leumoh bacut karena mungkin apui listrik hana kong, hana kuat. Ha? Maka sijeuem sagai reuncana, hati-hati haba sagai keuneuk peugah. Nyang keujeuet riwayat Nabi hana peugah, hana biôh sagai teucuek. Nyan nyoe. Peue nyang keu-10 nyang geupeugah lé Syekh Abdul Rauf? Nyan hai, neu. Pada tahun 1440 Hijriah, phon-phon geupeuteuntèe lé Syekh Abdul Rauf. Peue nyang akan teujadi di Aceh bak thon nyan? Negeri Aceh akan dikuasai oleh kerajaan Ajam rakyat sendiri yang dipimpin oleh pemimpin yang timbul dari rakyat yang berdarah pemimpin adil. Nyan neukalon. Ujong meutuléh, masa datangnya pemimpin adil yang menjalankan adat dan hukum di Aceh, sampai negeri aman, damai, adil dan makmur sejahtera seperti dahulu kala, akan berdiri kembali Kesultanan Aceh Serambi Mekah. Wallahu a'lam. Nyoe asoe kitab. Man ijeuet tapatéh teungku asoe kitab nyan. Meunyoe taturi indatu teuh tho Syekh Abdul Rauf, sang payah tapatéh, keucuali tigam-gam paé nyang lahé barosa nyang hana keunal seujarah, nyang tidak tahu siapa itu Syekh Abdul Rauf, nyan sagai peureuté-peureuté nyang ragu keu asoe kitab nyoe. Óh lheueh nyan pajan geukarang kitab nyoe lé Syekh Abdul Rauf. Óh lheueh saboh keujadian di Istana Kutaraja. Bak saboh uroe, Istana Kutaraja neukunjungi lé Nabi Allah Khidir alaihissalam. Watèe trok Nabi Allah Khidir keunan u istana, Sultan Iskandar Muda teungoh neupeugah haba deungon padum-padum droe tokoh Aceh. Ban kalon lé Sultan, Nabi Allah Khidir bak haba rot, teuilham dalam até Sultan nyang bahwa nyan Nabi Allah Khidir. Lagèe na malaikat nyang sah dalam até. Geujôh Sultan ateueh bak kursi, mak meutuah abu meutuah, geuplueng bak haba rot, jak rungkhom Nabi Allah Khidir. Geuwa geucôh, rôh ie mata meuléng-léng Sultan Iskandar Muda, ie mata teuharu, seunang até Nabi Allah Khidir ka geujak kunjong u Istana Kutaraja mak meutuah. Geutamong u dalam, duek peugah haba. Watèe nyan, geurasa kureueng leungkap lé Sultan meunyoe hana Syiah Kuala. Geuyue jak padum-padum droe peusuroh, geuyue lahé Syiah Kuala, mak meutuah. Jaklah Syiah Kuala keunan u Istana Kutaraja, peugah haba lah lhèe ureueng nyan. Dalam seujarah teubukti, bak saat pajoh khanduri leuhô uroe, Sultan Iskandar Muda, Syiah Kuala, Nabi Allah Khidir. Watèe nyan, teujadilah saboh keujadian ateueh meja makan. Peue keujadian? Neujampu-jampu adok mak meutuah makanan bu lé Nabi Allah Khidir. Neucok bu bak lhèe boh piréng, neurô lam talam mak meutuah. Geulawok lé Nabi Allah Khidir. Lheueh geulawok, kareuna Sultan hana biasa pajoh bu saboh talam ramé-ramé. Peue lom mak meutuah nyang geupajoh bu lé Sultan adalah ureueng teumulia di dunia, Nabi Allah Khidir. Maka geucok sendok keulayi lé Sultan, geupisah-pisah bu lhèe boh tumpôk lom keulayi. Saboh tumpôk geutulak ukeue Syiah Kuala, saboh tumpôk geutulak ukeue Nabi Allah Khidir, saboh tumpôk geutarek keu droe geuh. Watèe keuneuk baca bismillah pajoh, geuadok lom keulayi lé Nabi Allah Khidir. Tujoh goe jumlah keujadian adok-adok pisah khanduri lam talam. Tujoh goe. Watèe lheueh pajoh khanduri geutanyong lé Syiah Kuala bak Nabi Allah Khidir, "Ya Nabi Allah, peue tra makna adok-adok pisah bu bunoe kon nyang teujadi ateueh meja makan?" Nabi Allah Khidir geujaweueb, "Ya Sultan, nyoe kheueh keuadaan ureueng Aceh ukeue. Óh lheueh keurajaan Sultan uroe nyoe anco binasa. Nyoe keuh lagèe nyoe keuadaan ukeue ureueng Aceh. Tujoh goe meusaho, tujoh goe meupisah." Nyan neukalon. Teuma nyoe ka trok teungku tujoh goe, sang ka. Sang ka trok. Sabot thon geupeuteuntèe lé Syiah Kuala jinoe 1440 Hijriah. Nyoe thon hijrah Nabi 1435. 5 thon teuk sagai tinggai tapreh. Nyang saba-saba, alhamdulillah, duek geusuek dada meudoa bak Allah. Nyang saba-saba. Nyang hana-hana saba, nyang peureté-peureté pungo keu péng uroe nyoe, ka geuglôb-glôb lambông. Ngon man syedara geupakat paké. Hana geupreh bu lé, hana geupreh lé, geurugée ju meuntah-meuntah pajoh. Maka uroe nyoe le gam-gam nyang ka abéh, biyôh crok bruk tu. Ka jeuet. Karena bagah gohlom galeuiet, gohlom galeuiet. Ka geucuce pajoh, man breuh geupajoh. Dan ka meunurot nyan, nyang saba-saba preh, insya Allah. Yakin neuh keutrok Teungku, yakin. 10 boh ka teujadi dan teungoh teujadi. Uroe nyoe ka lheueh teujadi dan teungoh teujadi 10 boh. Saboh teuk kubah lé Allah sang han bak adat. Teutap teujadi lé Allah Taala. Nyan mak Abu dan Adoe. Nyang keujeuet jaga uroe nyoe. Nyan demokrasi nyang teungoh teujadi uroe nyoe di Aceh. Nyoe beuneuteupeu demokrasi Yahudi bah, untuk dipeupak sabe keudroe, dipeugah sabe keudroe. Ngon demokrasi nyan uroe nyoe, adoe ngon aduen ka meureuga-reuga boh. Ngon demokrasi nyan uroe nyoe, keumuen ngon apa ka meuhuon mata. Ngon demokrasi nyan uroe nyoe, yah ngon aneuk, ha? Ka meupilot-pilot. Ngon demokrasi nyan uroe nyoe. Nyang keujeuet hai, ingat beugöt. Meunyoe hana waspada, Aceh di ambang pintoe lagée Irak, Libya, Mesir, Suriah, lé nyang teungoh teujadi. Nyan mandum propaganda Amerika beuneuteupeu gara-gara demokrasi. Wak phon, tok meupaké sabe keudroe, wak phon. Hai lé bieu meupaké sabe keudroe, barô ikheun Amerika u dalam. Ipeublah. Peublah, kon adil bah, ingat. Teutap Amerika tujuan dikeuneuk cok nanggroe, dikeuneuk obok-obok lé jih. Cuman Aceh, Aceh tujuan Amerika beuneuteupeu. Karena Aceh yang pertama, lumbung Islam se-Asia Tenggara, Aceh. Yang kedua, hasil tanoh Aceh, hasil nyang na lam bumoe Aceh melebihi daripada hasil nyang na di bumoe Arab Saudi. Jadi pikir peue? Meuh teungoh teubiet geumpang. Teungoh teubiet. Minyeuk lepak, kuah-kuah keudroe maséng-maséng lepak di Rantau Panyang, Peureulak. Na tajak Rantau Panyang, Peureulak, tamong dalam. Dari Simpang Besar tamong dalam, na tamong. Minyeuk nyan kuah-kuah keudroe dum uroe nyoe. Ikueh keudroe, tagun keudroe, nempeue keudroe, nyang jeuet keu bensin, jeuet keu minyeuk, tak minyeuk, minyeuk tem, nyang jeuet keu solar, keudroe maséng-maséng ju. Dum mon minyeuk watée tajak keunan bak gunong nyan, watée tajak keunan bak glé nyan, malam lagée pasai malam, ya Allah, tangku ureuëng. Meuh di Pasi Rawa, tinggi. Gas. Nyang kali tanda, nyang kali tanda. Nyan gas Pasi Rawa Sigi leubeh rayeuk daripada gas Lhokseumawe. Lhée kali lipat. Minyeuk nyang na di J Kunyeh. Paya Rubeng, antara Paya Rubeng ngon Kunyeh, kali glong tanda. Nyan minyeuk leubeh rayeuk daripada gas Lhokseumawe. Kristal nyang na di pertengahan antara jalan Geumpang Meulaboh. Kristal. Nyang sampai bulek, padum-padum droe bulek, peneliti alam Aceh, watée jeuet tsunami, ilewat lam jalan nyan, ijak u Meulaboh. Diyue dang supir mak kuah di kuda moto dikheun, peue ikheun. Orang Aceh gila, bikin jalan atas kristal pula. Bangai, pungo buah tengok, bukan jalan atas kristal pula. Hana rupeu dia di nyan mengandung kristal. Nyoe kheueh mak meutuah. Teungoh dipeugah propaganda di Aceh supaya ureuëng Aceh ngon meukeupieng-keupieng anco uroe nyoe di Aceh. Maka nyang muphom politik nyang sebenarnya politik, Nyang tuha-tuha nyang na lam gampông, tokoh-tokoh nyang beutôi-beutôi tokoh nyang carang, geupeuingat aneuk miet, "Eh, aneuk, atra, aneuk, atra, atra. Peusaboh droeneuh ilée, peukong droeneuh." Andai kata geutanyoe meusaboh, hai, ureuëng Aceh pemilu phon ka merdeka beuh. Andai kata meusaboh, ureuëng Aceh pemilu phon, legislatif phon ka merdeka Aceh. Ma karena ureuëng Aceh lok gong, idiot, deungut-deungut, abeudoh pakai liah. Pakon meunan Teungku peugah, pakon beurani that droe peugah lagée nyan? Peue ka neupeugah? Oh, hai biet bangai. Eh, hai! Nyang peudamé Aceh ngon RI, Ahtisaari, nyang peudamé Kosovo ngon Serbia. Nyang peudamé Kosovo ngon Serbia, Ahtisaari, nyang peudamé Aceh ngon RI. Cara peudamé saban, dumpeue saban. Awak Kosovo mat buku ijo, si buku MoU. Peugét partai lokal, peugét pemilu kada. Teuma beda bacut antara Aceh deungon Kosovo. Kosovo 3 buleuen sagai mat parlemen. Óh lheueh nyan tawök merdeka, ka merdeka. 3 buleuen sagai mat parlemen Kosovo ka merdeka. Ureuëng Aceh ka 9 thon, jangankan merdeka, MoU gohlom ijak di Aceh. Bintang buleuen mantong nyang padum goe treun ka ateueh tiang. Nyan di sinan sagai bangai Aceh bacut, carông gob. Pakon Kosovo 3 buleuen imat parlemen ka merdeka? Kosovo watée ipeugét pemilu kada, memang diseru-seru cit lé Yahudi, "Eh, demokrasi, bikin partai, ini kesempatan, bikin partai." Ilawan lé ureuëng carông nyang na di Kosovo, "Eh, bansa lôn, deungoe beugét. Nyan igoe diseru demokrasi na tujuan, eh? Ingat, meunyoe reuncana ka neucok nanggroe lé, bék ka meuleu-leu partai." Le partai hana maté cok nanggroe. Sabab lam partai-partai nyan jilôb gob. Nyan jitawök lé ureuëng carông di Kosovo. Teujadilah partai phon lhée boh di Kosovo. Nyoe lôn peurunoe BO. Bék lé, jeuet, jeuet lôn tarék sinoe BO, jeuet, jeuet. Kan soe tuoh kadang tanyoe, uroe nyoe ureuëng Aceh saboh ka geupaké-paké antina Sigundong, kon lé antina Telkom. Dan turi Sigundong. Nyang watée ingat kana ulée panyang teusuet u luwa takue ai, plôk jitincu. Nyang kap-kap bareuteuk nan turi. Ji watée ingat kana antina luwa krek bak ulée. Nyan antina Sigundong nyan watée taneuk tarék, taneuk manyang bacut, taneuk teh, peue dalam jamang, peue luwa teubiet. Peue dalam. Nyoe keu antina nyoe dum ureuëng Aceh paké. Nyan sikula, watée tadeungoe sikula, upu, ulang nyan deh ho ka sikula. Insinyur. Profesor. Wow, ma, ya, watée tadeungoe. Trok bak ujong, kalok gong, bangai abloh patéh. Hah? Igoe watée tawök, pai Kosovo tawök, pai lé partai. Meunyoe ka neucok nanggroe, pai lé partai. Ikat igoe tawök, ikat igoe. Hah? Lhée boh teujadi partai phon. Phon. Nyang peurtama, Partai Kosovo Islam. Nyang keudua, Partai Kosovo Kristen. Karena di Kosovo na dua boh peureute, Islam dan Kristen. Teuma le Islam ngon Kristen bacut. Nyan kalon. Óh lheueh nyan nyang keulhée, Partai Nasional. Nyan roh Serbia dalam. Lhée boh partai. Itawök lam lé ureuëng carông. Oh, Kosovo. Dua boh le mantong boh ikut. Nyan dua boh partai le mantong beuh, ka peusaboh droe ayah hai datang. Ikut di Kosovo. Dua lah musyawarah partai Kosovo Islam ngon Kosovo Kristen. Musyawarah, kiban cara. Hai peue kiban cara, kamoe Kristen nyang ni, berarti kamoe mengalah lah. Kamoe mengalah, harus gabung dalam partai Islam karena ramai ureuëng Islam. Untuk sementara, cok nanggroe lé. Kamoe beutôi? Bergabunglah. Terjadilah dua boh partai. Nyoe lôn peurunoe bacut. Terjadi dua boh partai. Partai Kosovo murni, nyang Islam dan Kristen ka bersatu. Nyang keudua, Partai Nasional, nyang roh Serbia di dalam. Peugötlah pemilu. Watée keujadian peugöt pemilu, terjadilah kemenangan Partai Kosovo murni 84 persen. Terjadi kemenangan Partai Kosovo murni 84 persen. Ban ikalon kemenangan 84 persen, hana rop-rop. Nyang calon-calon nyang na i Kosovo dibeusok dada, ka maté buet ikheun. Diatô ju parlemen. Lam jangka 5 buleuen, peugöt ketua, wakil ketua dan sebagainya, atô meumapu. Peugöt. Ka timang, ka beres, diundanglah Ahtisaari. Diundang Ahtisaari, diundang perwakilan PBB, diundang keamanan dari perwakilan PBB, diundang ubena nanggroe-nanggroe Eropa yang menyetujui perdamaian Kosovo dan Serbia. Undang lalu. Meunan trok bak parlemen, peugahlah haba dua trek sapeue. Hana biji sapeue, nyang penting-penting hana ilée. Peugah haba nyoe, peugah haba jih, tem katok. Keuneuk lheueh buet, beudôh ketua parlemen, reugam boh soh, tunyok watèe. Kamoe rakyat Kosovo, dengan kemenangan parlemen kamoe 84 persen uroe nyoe, berarti jelas kamoe rakyat Kosovo minta bak PBB melalui Ahtisaari nyang peudamé kamoe uroe nyoe merdeka. Tahu. Ubena keurusi likot mandum beudôh tahu merdeka, nyang hana beudôh cit lhèe boh keurusi. Man lhèe boh keurusi hana beudôh, bela nakeuh hana ka beudôh, hana ka beudôh, hana ka beudôh. Meunyoe gohlom jiyue duek lé Ahtisaari hana duek. Meunyoe gohlom jianggô lé Ahtisaari hana duek. Boh soh hana bukon. Jianggô lé Ahtisaari. Óh ban jianggô lé Ahtisaari, beudôh ketua parlemen, cok beureukah, phum peuduek dikeue Ahtisaari. Cok lé Ahtisaari, grong teken, puwoe bak PBB, peuteken PBB, ka merdeka. Awak Aceh. Ban teujadi pemilu peugöt partai lokal di Daud lé gob, demokrasi. Kesempatan demokrasi. Ban geudong bak kaca kalon droe dipakai dasi ka beres bacut. Kam tiga bacut, kam bapak sangen. Ka beudôh ke partai sama sidroe. Lahirlah partai lokal di Aceh tujoh boh banyak. Tujoh boh partai lokal lahé. Ilôn watèe lahé kan partai lokal tujoh boh, si ka lôn péh droe aju. Péh lôn péh droe, ka ancô hana lé. Ka ancô lôn kheun hana lé. Hah? Nyoe 9 thôn ka damé. Teuh hasé buku MoU nyang ka teudong uroe nyoe di Aceh. Bèk ini takheun merdeka, merdeka si anjir teuh. Ini takheun merdeka, ma. Heh, jaga gob, ini wakil merdeka anjir tu. Anjir tu merdeka. Hah? Ilôn hana kuakheun merdeka malam nyoe. Teuma keuneuk kheun ilôn malam nyoe nyang ka lheueh ka teken hai Jakarta, nyan buku MoU nyang ka lheueh ka teken. Padum boh nyang ka jeuet jipeujak buet di sinoe di Aceh. Nyan sagai peureulèe tanyoe. Hasé nanggroe 70-30. 70 persen puwoe u tanoh Aceh. Ngon jeuet pajoh lé neuteuco bansa Aceh. 30 persen cok itah Jakarta, upah jaga nam peukara teuhadap Aceh. Ka teulaksana uroe nyoe? Ureueng Aceh lam buku MoU ka lheueh meutuléh, ka jeuet peuék bendera droe, dan ka jeuet peuna lagu peuék bendera droe nyang kheun deungon himne. Ka teujadi uroe nyoe di Aceh? Nyoe padum goe polling dong tu kira-kira? Karena ureueng Aceh, si ureueng lagong teungeut-teungeut di donya, maka dihua-hua lé gob. Dihua, dihua lé. Hah? Ngon peue hanco Aceh? Ngon péng. Wajéb nyoe hareuem kon. Sebenarnya bansa Aceh kon bansa pungo keu péng. Bansa Aceh kon bansa deuk, oh, ingat beutôi. Bansa Aceh belum pernah tadeungoe maté deuk, oh, ingat beutôi. Belum pernah tadeungoe. Seumeu jih belum pernah tadeungoe bansa Aceh na maté deuk, belum. Cuma pakon geutanyoe thèe lé kafé, bansa Aceh bansa pungo keu péng. Bansa Aceh, bansa ék digoda, beurang kapeue jih program ngon péng anco. Pakon meunan? Hah? Mak, abu, adoe-adoe, syedara bandum asoe syeuruga. Geutanyoe uroe nyoe di Aceh, Apabila kureueng waspada, nyoe ukeue tuha droe ngon aduen teuh, ingat. Leubeh-leubeh di sinoe di Aceh lôn tuan kalon. Agama hana saboh yum lé. Maka Allah Taala bala pih keuneuk lom keunoe u Aceh leubeh raya-raya daripada nyang ka-ka. Teuma geutanyoe hana jra-jra, pakon hana jra? Karena pikiran geutanyoe ka jisalôk oleh sekuler. Hana taanggab nyang bahwa malapetaka dan bala nyang geubri lé Allah Taala gara-gara desya nyang tapeubuet keu Allah. Sama lagèe Jakarta. Jakarta tan diingat watèe geulom bala lé Allah Taala gara-gara diilanya ureueng Aceh, hana diingat. Di Jakarta pat banjir trok uroe nyoe gohlom itreun ie, mantong na daerah-daerah nyang mantong gohlom itreun ie. Di geutanyoe sinoe di Aceh krueng, padé lam blang nyang ka abéh mantong tho. Tanoh lam blang ka abéh craih. Bala cit. Hana geubri ujeuen lé Allah Taala rhot keu bala. Geubri ujeuen pih rhot keu bala, banjir. Bandua mantong rhot keu bala. Teuma Jakarta mantong ka jeuet keu ingat lôn tuan, ingat. Nyoe lôn tuan renung jak. Dari jameun keu jameun lôn tuan kalon Jakarta nyan atas nama ka diilanya hak Aceh. Teutap Jakarta nyan akan meutugoh-tugoh, akan jiteumeung rasa malapetaka geubri lé Allah. Mulai dari dom, mulai dari operasi militer. Watèe tiep-tiep manyèt thôn 92 di Aceh, mantong. Peue teujadi di Jakarta? Rhot pesawat Angkatan Udara, padum droe maté ureueng. Óh lheueh nyan, teujadi di Aceh, daerah operasi, daerah peulakon operasi militer Sriwijaya keunan. Meupok mita apui Jakarta, dumna maté ureueng. Óh lheueh nyan tutong Pasar Induk Kramat Jati, dumna maté ureueng. Nyan neukalon. Óh lheueh nyan na saboh teuk keujadian gara-gara di Aceh. Rhot pesawat peunumpang di Jakarta, dumna maté ureueng. Óh lheueh nyan lom, nyoe kolindong-kolindong bendera. Nyan banjir ban saboh Jakarta, ban saboh Jawa. Óh lheueh banjir nyoe ka meuikot, ka meuiréng deungon beureutoh gunong. Nyoe na padum boh teuk gunong di Jakarta nyang ka jipeuteubiet taraf waspada. Ya, neukalon. Nyan Jakarta akan berkeping-keping meunyoe hak Aceh gohlom jibi nyang seubeunarnya nyang ka jiteken lam buku ilmu. Insya Allah. Insya Allah. Lôn tuan ka lôn tuan peurati dari masa dong kan ka lôn tuan peurati. Cuma karena kumudo-kumudo nyang na di Jakarta hana mata hati, hana diyeu. Bèk mayang ngon tanoh Aceh, beuh. Ingat, bèk mayang ngon tanoh Aceh. Memang ureueng Aceh le nyang ka bangsat. Ha, taakui. Memang ureueng Aceh le ka pungo keu péng, ka makan ngon kah di Jakarta. Taakui, taakui. Tapi ingat, tanoh Aceh jangan macam-macam. Insya Allah, tanoh ridha lé Allah Subhanahu wa Taala. Darah ureueng syahid dum meudileue, rata jurông, rata uteuen. Maka bèk mayang. Nyan jaga nyang pertama. Nyang keudua, uroe nyoe teungoh jiseurang geutanyoe bansa Aceh lé HAM. HAM. Uroe nyoe dum ureueng Aceh nyang ka setuju keupada HAM Yahudi meurajalela di Aceh. Hak asasi manusia. Nyan HAM nyan beuneuteupeu dikirém lé Yahudi keunoe u Aceh khusus untuk jipanco syariat Islam di Aceh. Syariat Islam di Aceh hana peue peujak seulama HAM mantong beurlaku di Aceh. Cuma kiban cara tatiep HAM nyan u luwa Aceh supaya bèk toe keunoe u Aceh. Cok Aceh ilèe pok-pok keudroe, bèk lé gabong ngon NKRI, barô HAM nyan jeuet tiep u luwa Aceh. Barô teudong syariat Islam nyang sempurna di Aceh. Sayang ureueng nyoe di Banda Aceh, ya kan? Sayang mak meutuah kumudo-kumudo geutanyoe di Banda Aceh. Ubena kanun-kanun syariat demi untuk seulamat agama di Aceh, gadoh geupeugah di sinoe di Aceh. Trok Jakarta, le nyang hanjeuet teken mak meutuah. Pakon? Gara-gara meukaleueng ngon Undang-Undang 45, ini nggak bisa. Karena melanggar dengan Undang-Undang 45. Ini nggak bisa, karena melanggar dengan Undang-Undang HAM. Ini nggak bisa, karena melanggar dengan Undang-Undang MAI. Orang jalan. Nyan neukalon. Nyang keudua, bèk na meusaboh bansa Aceh nyang jeuet keupada peupanjangan tangan Yahudi, peujak HAM Yahudi di Aceh. Nyang luweue keutat, bajèe keutat. Neukalon beda barangkatum, di razia lé WH ban saboh Banda Aceh. Teutap luweue keutat, bajèe keutat adalah sebagai pakaian khas ureueng Aceh that. Seubeunarnya luweue keutat, bajèe keutat nyan kon pakaian indatu keuhai bansa Aceh. Luweue keutat, bajèe keutat nyan pakaian Yahudi Amerika laknatillah nyang ka tasôk lé geutanyoe ureueng Aceh. Sebagai jejak-jejak langkah awaknyan ka taikot lé geutanyoe bansa Aceh. Nyan soe po sinyak beuniek hari di Asia? Hai? WH-WH dipeuhim lé untuk luweue keutat, bajèe keutat. WH teukepak wih. Peue lom meuradok ngon aneuk teuntra, ngon aneuk polisi. Ditumpang keuieng ya hai keu ditunyok lam mata WH. Anak saya, bukan kalian yang ngatur. Anak saya punya hak asasi manusia. Kalian atur keluarga sendiri di rumah sana pulang. WH tinggi, tinggi aja tameng je mandret tinggi, tinggi. Kan? Budak ureueng Aceh, aneuk ureueng Aceh. Karena pat rumah, karena HAM, iga nyan pih pakai cit luweue keutat, bajèe keutat. Hei, hai baba puta. Marwah Aceh ka jatuh gara-gara aneuk geutanyoe sôk luweue keutat, bajèe keutat. Dan bikhe peue? Marwah Aceh ka meupeue-peue bak tanoh. Di sinan teuh syariat Islam ngon kon syariat Islam. Dum ma, dum yah uroe nyoe di Aceh geuanggap luweue keutat, bajèe keutat, aneuk dara hana hareuem. Itu biasa-biasa saja. Kan auratnya tertutup juga. Hah? Anak saya biar pakaiannya ketat, auratnya nggak pernah terlihat. Cuma luweue sagai watèe itu ketat, arat, padat, atra itu dikunci di ureueng agam hana peue mete. Tulôn hana pernah. Tulôn memang hana pernah, tapi atra itu dikunci di ureueng agam. Oh, mak kata angkat lôn teungku peugah haba. Ah, lôn tuan meugasa, batai Nabi yue meugasa. Jadi bikhe peue? Nah, hai. Neukheun saboh hadis dari Rasulullah. Sayakunu fi akhiri